Ассаламу Ӏалайкум. Тхо лам чу даьхкина ду. ХӀокхахь кӀентий бу шорта вовшах кхетта шайн джипаш тӀехь. Байтазиев Муслимс иштта доьлхуш ду шаьш аьлла. Цхьа жимма хан яьллачера кхаьрца схьавеанера. Вот, шорта машинаш ю шуна. Муслим, хӀара хӀун меттиг яра, а? ХӀара хӀун меттиг яра? Бино ю, но. Да, бенарг денам дойла боху дика дича. В общем, лаьмнашкахь ду-кх тхо. Даймохк бу. Нийса бах, даймохк бу. Даймохк бу. Да, латта бойла вайна. Главное, кхо-виъ стаг воцург, цхьа а да вуйш вац суна кхуза. Иштта новкъа. Муслимса иштта доьлхуш ду аьлла, объявить дича оцу Инстаграм чуьра. Иштта по пути гӀалахьий, Гуьмсехьий, Венахьий, иштта вовшах кхетта схьабаьхкина. А, юй шу? Вот, отлично. Чечня. А картошка? Картошка. Картошки. Ял ца йолий? Ца йолий. Агойштаг. Агойштаг. Зерез хуьлийла. Тхо дӀагӀур ду. Тхо цхьа нийят долуш арадевлла ду, тхо цхьацца меттиг хатийша, тхо цхьа гена некъ бан безаш. Аллах Дала аьтто бойла. ЦӀа беца Аллах шун массарна дакъин жижиг ду хой, геккхе. Ай, Дала дукха вахавойла ваша. Дала аьтто бойла, кӀентий. Амин, амин. Дала дукха вахавойла. Аула. Дала дукха вахавойла. Марш бойла, хаза лелаш. Ю обратный пути есть. Будете ехать. Заезжайте. А? Аула, аула, любое время. Через пять. Чай условия. Дел да. Хошун лило лаьцна, дедя. Ши кийра гулъелла нохчалли дӀагайта лаьцна, на самом деле, хьона ма, лаьмнашкара. Лаьмнашкара, хӀотта, хила ма век кӀант ву. Иштта, хьажа, иштта эца веш ву. Да, мула. Так. Тахана, тахана къонахчо бен хӀоккхал почти 50 таги чу дуьйла бохур ду. Къонах ца чу дӀалеччар ву. Нохчалла юха цо гойтуш. Ассаламу Ӏалайкум. ХӀокхахь Ножай-Юртовский районехь Биной цигахь хьаладахана тхо. ХӀокхахь Министерство туризма Байтазиев Муслимца вовшах тоьхна гулам бора. ТӀаккха цхьа выходной даьллачигара кхаьрца веанера-кх. Цхьа хала подъёмаш яра хӀокхахь хьаладовла. Сан машен иштта меттигаш элаелла а яцара. Цхьа дика Делан къинхетам хьан е. Хаза ду. Иштта просто шай-шай. Шай-шай доьлхуш ду шуна аьлла, желающий вовшах а кхетта. Иштта хӀума дина. 20 машен ю кхузахь, масех мотоциклист а ву, шорта нах бу, просто по интересу вовшах кхетта нах бу. Мел хаза дӀахьовсийша. Вукху агӀор ваьккхина аса. Вот такая фотка получается, короче. Вон как девушка встала. И дохки, и дохки, всё. Аво, аво. Ма, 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 разгон дика ца яц. Цо дела. И разгон дика ца яц. Иннанс дохкуш дара. В общем, поднимаемся. Нет, стой!